May 26, 26 May zinglei thawngchim ah kan i tong ṭhan hna. Nan dam cio lai tiah ka ruah. Kei zong ka dam i nan sinah kaa lang kho ṭhan. E tuzing kan ruah dingmi zong he CNO CNDF he pehtlai in rithaisii an tlaihmi kong he pehtlai in Pu Puite nih mipi sinah fianternak tuahmi tlawmpal fianternak ka van tuah te lai i cu Kale Kale i a rak kaimi Tidim le Falam ah lut ai tim ṭhanmi sac ralhrang CNO CNDF ruangah bawm ding i Hualngo ram ralkap an kal kho lonak zong kha ka van langhter chih te lai. Cun a pahnihnak ah Khaukji peng ah Phisawṭhi amah le amah karlak ah sikvelnak chuak i minung pakhat a thih timi thawng kan theih. Sac ralhrang mah le mah karlak buainak a chuak i thi lonak a chuak. A tanglei ah thil sining ka van langhter te lai. A pathumnak ah sac caah eidin le hriamnam phurhnak tlanglawng lampawng ah an puahhnawh i thil phurtu tlanglawng ai lat timi thawng kan theih. Sac ralhrang caah thilri a phurmi train, Mirang cu train an ti i Laiholh in cu tlanglawng mipi ralkap nih bomb an puahhnawh i Ai lat timi ka thawng kan theih. Tuzing cu sac ralhrang ca thawngpang chia lawngte kan theih i pakhat hnu pakhat in kan van zoh hna lai cun a palinak ah Ngiodong peng vawlei minnak chuak vawlei minnak a chuak i umnak inn tam tuk tam ngai a rawk timi thawng kan theih i mah thawngpang nih khan zei bantuk fimnak dah Chin mipi a kan cawnpiak timi kan zoh te hna lai i tuzing kan ruah dingmi hi point li te lawng si lai. Point li te lawng si lai i pakhat hnu pakhat in kan zoh hna lai. I ka chim tawn bantuk i thawngpang ka chimmi khi kei Chin Brotherhood ka ṭan hlei lo, CC ka ṭan hlei lo thil sining te kha nan sinah ṭha tein ka langhtermi si i credit ṭha tein ka ngeimi le evidence tette ṭha tein ka ngeimi kha nan sinah ka chim. Thil dik ka phuan i ka chim ruangah ka domi tampi an um ko. Nai a poi ka ti lo. Chin mipi caah ṭhahnemnak a chuahpimi thawngpang le thil a si ahcun ka ti i lawngsau kaa zuam. Minung kan si, ṭanmi kan ngei cio. Kan ṭanmi kong chiatnak deuh, a chiat deuhnak kan chim, an chim ahcun kan duh cio lo. Zei si poah ah kei cu ṭan hlei ngei lem loin bia ka chim i a sining tein ka langhter ko caah khan a ruah zia tu ka thiam lai tiah ka ruah. Cu lawng si loin Laiholh zong midang bantukin ka thiam lo, Falam holh zong midang bantukin khi nal tuk in ka chim kho lo i Hakha holh zong a ngeizia tu nan ka thiam piak lai zong kan nawl chin hna. Cu lawng si loin nifatin Laiholh tein Chinram chung, Kawlram chung, Laitlang ram hnihnak ram thumnak ah a cangmi thawngpang tete kan chim peng. Hin vialte thawngpang hin theih peng na duh ve ko ahcun kan YouTube channel hi subscribe na tuah. Kan YouTube channel subscribe na tuah ahcun nangmah nih thawngpang kawl hau ti lo. Zingchiar zanlei zan thawng ka chimmi ka YouTube ah ka chia bak in na phone ah notification lut lai voikhat te na hmet lai i thawngpang na ngaih khawh peng ve lai. Cucaah thawngpang a ngei thawngpang ngeih a duh pengmi le kan ralkap hna dirhmun le kan Chinram dirhmun le sining Theih peng na duh ve ko ahcun ka YouTube channel The Chinland Information YouTube channel hin subscribe tuah ve ding ah kan sawm hna. Ok, asia cu pakhatnak ah kan lut hna lai i first point kan zoh tu hna lai. CNO CNDF rithaisii kan tlaih tiin CDF Hualngoram ralkap le palek le mipi nih online online kip ah an langhter i Mizo ca zong an ṭial, Mizo holh zong an chim. Laica, Kawlca, Falam ca phunkip holh in an ṭial i an cawh. Mah kong he pehtlai in rithaisii an tlaihnak kha Hualngo ram ah a si i Hualngo ram i sianginn pakhat ah a si. Mah siang a dang van kan van chim hlan ah mah siang kong kha kan van zoh tuah hna lai i an tlaihnak sianginn chung kha sianginnpi kha CNO CNDF lei nih cun kanmah ta a si lo. Kanmah he pehtlaimi sianginn a si lo tiah an ti i CNO CNDF lei nih cun tikhan mipi sinah an ti ko nain CDF Hualngo ram lei nih cun anmah ta si tette ṭha tein kan ngeih timi kha an langhter ve i lehnak mipi sinah an tuah ve. I tatte CNO CNDF nih hin tatte amah ta si an si a si lo na an langhter kho maw? Asilole Hualngo ram lei nih tah tutan an tlaihnak sianginn le sianginn sianginn i siaci pa le a chungkhar khi CNO CNDF he pehtlaihnak a ngeimi an si maw si lo timi kha fianternak tette ngai mipi sinah ca lang rih lo. A si khawhnak a si khawh chung i an pa kha zam caah an pa kha an duh cuahmah. An nu le fate lawng an tlaih rih hna i an pa an tlaih hnu ah thil sining fiang tein langhter le video in zaih i mipi sinah phuanzar kha an i timhmi si. E puipui te nih a chim ning ah cun CNO CNDF nih ritthai si An zuarmi le anmah he pehtlaimi anmah sianginn a si ko timi kha mipi sinah fehternak a tuah khomi a si. Mah lawng si loin a tanglei ah a van Puite nih zeidah a langhter chih ti ahcun Puite lawng si lo Hualngo ram ralkap hna nih atu lio ah zeidah an buai ti ahcun rithaisii kong lawng si loin CNO CNDF nih kan ram chut a kan tim i Hualngo ram kan ralkap hna thisen Kan mipi inn le lo in kan cawkmi hmunhma ram, Sisi ralkap he i bawm in thisen he kan thlenmi Hualngo ram, Meh Aung Hlaing sinah thisen in kan cawkmi hmunrampi, CNO CNDF nih chut le lak an timi Hualngo ram zong ah cu hlan an tuah bal lomi alan zong thar an tar i alan cu thantar khi flag khi alan a si maw? An tar i Kei zong cu hlan ah ser bal lonak hmunhma ah Hualngoram area pahnih le pathum karlak a thar in ra chia ṭhan timi kha mipi sinah an thanh. Eka zawn zeidah Hualngoram lei nih an langhter duhmi si ti ahcun CNO le CNDF nih rithaisii kong he pehtlai in buainak a kan ser. Cu lawng si loin kan area rithaisii an chia i Mizoram mipi sinah an pek. E cu lawng si loin Atu ah kan ram chut a kan tim i kan ram lak an i tim i thisen in kan cawkmi hmunhma lak a kan tim. Kanmah nih Falam khi va la ve usilaw an duh ve la lo. Cu bantukin Kalay i a rak kaimi Falam le Tidim khuachung ah lut ai timmi sac ralhrang 200 a kham cuahmahmi kan CC hawi ralkap hna va bawm le va chanchuah le va dirkamh kan duh ve. Asinain CNO le CNDF ruangah sac ralhrang 200 hrawng rak kaimi tangeng ah a ummi hna va bawm kho loin kan um i zei si paoh ah Pathian nih CNO CNDF thinlung chungah rian a ṭuan i hnu an so khonak ding caah thlacam zong bawm hna usih law. CC Hualngo ram cu CC member an si CC chungtel an si Chinland cozah. Cu Chin Brotherhood cu CB chungtel an si paruk phu ruk an si. CC khi phu 18 an si phu 19. Cun AA he tel in CC CB khi phu sarih an si i ka run chim ka van duhmi cu CB chung nih hin Hualngo ram lawng si loin Lailengpi kha Lailengpi zong an ra lak cang. Lailengpi khi CC ralkap nih thisen in Myo Hlan sin an ra lakmi le an cawkmi a si. I AA he i bawm in an ra lak i a kanmah le kanmah i kaa cun ti kha an duh lo caah hnu an ra toltak hna. Asinain atu cu a pahnihnak si cang caah Hualngo ram lei zong nih an duh ve ti lo i CC chungtel a simi Hualngoram CDF le Hualngoram mipi le palek le CID pawl nih Lailengpi bantuk in cu kan lakter hna lai lo. A ruang cu kan nu le kan pa ram a si i kan thisen le kan nunnak thap in kan lakmi hmunram a si caah Lailengpi bantuk in cu pek kan duh hna lo timi kha amah Hualngoram lei zong nih an chimmi a si. I zei si paoh ah Hualngoram le CNO CNDF buainak hi atu hi a van linsa chin lengmang caah sau ngai an kal te lai. Mipi nih rian kan ngei. Thlacam bawm hna usih. Brotherhood chungtel AA he rianṭuanṭi CNO CNDF zong nih a Hualngoram cu Hualngo ralkap le CC ralkap nih thisen an cawkmi le an lakmi pe si cu kan tong awk a si lo. An ram ah kei kan chiah awk a si lo. An ram ah siang kan sak awk a si lo. An ram ah si ṭhalo chia le vei paoh kan tuah awk a si lo. Kanmah ram te ah hin kan um awk a si timi lungthin zong an ngei i an umnak hmun in Tibual lei ah siseh lei le tle siseh Falam lei Falam Falam lei ah an kir ṭhan khawhnak ding caah thlacam zong bawm hna u sih law. Khualngo ram nih an chimmi cu anmah an kir ah cu kan i dai te kan um ko ko lai. Asinain an kir hlan lo cu hmun dang ah kal awk kan ṭha lo. Khualngo ram le Khualngo ram mipi ven an hau timi kha amah lei nih Khualngo ram lei nih an seh chih vemi a si. I zei si poah ah CNO CNDF pawl cu hmai ah an nor cuahmah lio a si caah Pathian an thil rian an ṭuan i an ram te ah an va um i anmah lakmi hmunhma te ah khan an va kal i ukhruainak an kalpi khawh ve nak ding caah thlacam bawm hna usih law. Khualngo ram cu nan hmu ko. Khualngo ram hi Chinram chung an lak hmasami si ve i khuapi ah an lak hmasami si ve i an ṭhang Khualngo hi upat awk an tlak ngai. An ṭhangcho taktak. An ṭhang inn le lo siseh, dawr siseh, eidin tirawl kong siseh, mipi an tam biknak si tu khi an ṭhangcho taktak. I Falam zong CNO CNDF nih a kanmah Falam hmanh kan sersiam hlan ah Hualngo ram lak kan i tim ahcun a si kho lo timi ruahnak an ngei i Pathian nih an thinlung chungah rian a ṭuan i Falam ah an va kir i Falam mipi hna he rian an ṭuanṭi i Falam Falam ram tu an sersiam ve nak ding caah mipi CNO CNDF supporter zong nih ra ti ung law a kha Hualngo ram cu Pupui te le nau le ta si i Hualngo mipi ta si nan ram kan ram te ra kir ko law kan ram te va um ko law kan ram Falam tu khi rak kan sersiam piak u ti mipi zong kir kan duh cang timi tu kha forhfialnak bia zong ra chim u law online chung zong ca ra ṭial u law online chung zong i bia ra chim u law Khrihfa upa le pastor hna zong nih a ruahzia le a lemzia tu va thiam ko u timi zong kha ca chi keimah le kam zong nih kan duh hna. A ruang cu tikhin hmai nawr peng ah cu CNO CNDF nih Hualngo ram lei an pel chin lam nga cu kam hin kala thisen chuahnak a um la lo timi chim awk a ṭha lo caah mah unau le mah unau karlak ah kanmah Chinmi le Chinmi Laimi le Laimi karlak thisen a chuah cu a phung si lo timi kha vun chim chih ka duhmi a si. Mah ka chim ruah kha ṭan hlei ka ngei lo thil kha sining te ka langhter mi si maw? A si cun pahnihnak cu kan lut hna lai i Kamoyi peng ah Pyisawṭhi amah le mah karlak ah sikvelnak a chuak i minung pakhat thi timi thawngpang kan theih. Sac ralhrang amah le mah karlak ah i vuaknak chuak i pakhat thi. A tanglei ah thil sining kan van zoh tuah kan van zoh tuah lai. Tein ramṭheng Kawtthawng pengkomh Khaukzi peng Maliweng khua i khuabawi zung ah sac ralkap kuttang Pyisawṭhi pawl amah le amah karlak ah sikvelnak a chuak i Pyisawṭhi pakhat cu namte sawhnak in a thi kong tualchung mi nih nihin May 25 an chim. May 22 zan ah Maliwan khua i khuabawi zung ah sac ralkap kuttang Pyisawṭhi chungtel pawl anmah le mah karlak ah sikvelnak a chuak i kutlar an timi Pyisawṭhi pa nih Pashu an timi Pyisawṭhi chungtel pa cu namte in voiruk tiang a sawh caah a thi tiah theih a si. Kamazi peng chungah hin sac ralkap nih misual pawl, zu nih a lem cangmi pawl le rianṭuan a zuam lomi pawl cu an khawmh an khawmh hna i Pyisawṭhi le Pyisawṭhi training an pek hna hnuah huhimnak an lakter hna tiah tualchung mi nih cun an chim. Eka zong zeidah chim ka van duh tiah cu thawngpang ṭha a si kanmah caah cu a ruang cu kan ral an si a kan dotu an si Chin mipi inn le lo a kan hrawhpiaktu le Chin mipi a kan thattu an si caah kan caah cu thawngpang ṭha kha si ko. Le ka zong zei zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang anmah le anmah karlak ah buainak a chuak i anmah le anmah an i that le an i nawng hi a tlawm ti lo. Mah bantuk thil tete a um tikah hin mipi caah thawngpang ṭha ngaingai a si timi zong kha tuzing ah van chim si ka duh i a tang rihmi zong anmah le anmah khi nawng hna seh i that thluahmah hna seh timi zong kha mipi sinah van chim pah van chim chih ka duhmi a si. Okay, a tawinak tete kan kal hna lai ti. A pathumnak kan lut ṭhan hna lai. A pathumnak cu sac caah eidin le hriamnam phurnak tlanglawng lam bomb an puahhnawh i thil phurtu tlanglawng a lat. Sac ralhrang caah thilri a phurtu tlanglawng train zaṭha mipi ralkap nih bomb an puahhnawh i ai lat timi kha thawng kan thei. Thil sining a tanglei kan zoh kan zoh tu hna lai maw thawngpang ṭha ngai kan thei hai. Mon ramkulh Malewan khuapi hrambunh East Command Headquarters ah eidin le hriamnam an phur an phur lengmangnak an phur lengmangnak Yangon Malewan tlanglawng lam cu bomb an puahhnawh caah thilphurtu tlanglawng a le kong Myanmar ram tlanglawng lei ṭuanvo ngeitu hna sinin theih a si. Nihin May 25 zinglei suimilam 9 tluk ah Mon ramkulh Pauk peng Thio-Phyoh tlanglawng dinhnak station in Tangkaw khuapi lei ah a kalmi DF 1373 tlanglawng number 687 khan khan 19 nih Thantong peng Kaleyong khua pawngah tlanglawng lam meng thongza le pali pawngah hmanmi bom a rilsul caah tlanglawng khan pali aa let i tlanglawng pe 250 hrawng a rawk tiah theih a si. Atu lio cu Yangon, Malawi tlanglawng vialte ṭhul dih a si. Nihin zing ah thilphurtu tlanglawng aa let i minung nunnak liammi cu an um lo tiah Malawi tlanglawng dinhnak station in rianṭuanmi pakhat nih a chim. Yangon Malawi tlanglawng lam hin East Command Headquarter le Yatakha hmunram chungah sac ralkap nih hriamnam le minung thazaang an chap lengmang tiah dothlennak thonglaknak hrampi nih an chim ve. A luancia May ni ruk zongah khan Mon ramkulh Berlin peng chung i a ummi Yangon Malawi tlanglawng lam, Nepali tlanglawng dinnak le Tongsun tlanglawng dinnak karlak ah tlanglawng pakhat bom puanhnawh a tong i ai let tiah theih a si. Hika zawn hi zei tlanglawng ai letmi hi mipi ta a si lo. Sac ralhrang thil a phurmi a si i mipi kan caah cu thawngpang ṭha ngaingai a si timi kha tuzing ah chim ka van duhmi a si. Atutan kan dothlennak ah Pathian nih mipi hriamtlai le mipi a kan dirkamh. Min Aung Hlaing ralkap amah te a thimi tete le accident nak ah nunnak a liammi hei ti. Cun zei ka ti lai motor letnak ah hei ti. Cun amah le amah i thah i nawnnak ah nunnak a liammi tampi an um. Zei si poah teinak leng kan pan thluahmah cang ko mipi kan lung dong hrimhrim hlah seh timi kha tuzing ah chimchih ka van duh i teinak lei kan pan cuahmah lio ah mipi tu kan lung a lung dongmi tampi kan um. Kan lung dong hlah seh. Teinak cu Pathian ta a si bantukin Pathian nih teinak hmuh khawh dingah fimthiamnak kan pek, thazaang ṭhawnnak kan pek bantukin kan thazaang ngeimi le kan fimthiamnak he hmang cio hna usih law teinak kan hmu tiang kan ralkap hna dirkamh hna usih, kan Chinram dirkamh hna usih. Dawtnak he zeipaoh kalpi hna usih, ṭuan cio hna usih timi zong kha chimchih ka van duh i nangmah thazaang a ṭhawn lawngah kan ralkap hna thazaang a ṭhawng lai i nangmah thazaang dar ahcun kan ralkap hna kan ralkap hna thazaang a dar lai. Cucaah teinak hmu na duh i federal democracy taktak hmu na duh ve ko ahcun a dong tiang kan ralkap hna dirkamh hna usih law thazaang pe hna usih. Sac ralhrang thi le hliam an tam tuk cang timi kha chimchih ka van duhmi a si. A si cu a palinak a donghnak bia kan lut hna lai. Nayongdong peng vawlei minnak a chuak i inn pahra a rawk tiah thawngpang chia kan theih. Liminnak a chuak i inn pahra a rawk timi thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai. Irrawaddy ramṭhen Nongdong peng Yankin Saya khua ah fak ngaiin ruahpi a sur i ti a lian ruangah vawlei minnak a chuak i minung umnak inn pahra hrawng a rawk kong le pehzulh in vawlei minnak a chuak khomi a si kong tualchung mi nih an chim. Nizan May 24 zanṭim suimilam 12 tluk ah fak ngaiin ruahpi a sur ruangah tilian a chuak i Yankin Saya khua tiva pi kam i minung an umnak hmun vawlei a min ruangah umnak inn pahra a rawk i ti nih a fenh tiah theih a si. Minung umnak inn pahra cu vawlei nih a minh chih caah ti nih a fenh. Minung nunnak liammi tu cu an um hraw lo. Yakinsaya khua khua ah hin inn 30 leng a um i atu zong pehzulh in vawlei minnak a chuak kho rihmi a si caah tualchung mi hna cu an himnak hmun kawl in kan zaam dih tiah tualchung mi cheukhat nih cun an chim. Atu hi Yongdong peng chungah ruahpi a tam ngai i ti zong a lian ngai caah pehzulh in vawlei minnak a chuak kho rihmi a si i tualchung mi hna cu zualrai in bawmchan an herh tiah theih a si. Eka zong zeidah chim ka van duh tiah cu tu lio ah furpi lai a si ca ruahpi ti a sur peng i vawlei a him lonak cu vawlei tete a min peng. I Laitlang siseh, Chinram ah siseh, Falam zong khi vawlei a ṭha lo cu Hakha zong vawlei a ṭha lo caah mipi fimkhur tein kan vawlei le kan inn le kan lo zohkhenh hna usi timi kha tuzing chimchih ka van duh. Thawng kan thanmi hna hi kan Chinram ah a cang ve lai lo timi hohmanh nih kan chim kho lo. Kan Chinram zongah Hakha zongah leiminnak a chuak nan theih. Falam zongah leiminnak a chuak nan theih. Cu hlan ah maw? I a tang rihmi zongah mah bantuk thil in Chinram a cang lai lo ti awk ṭha lo caah na umnak hmunhma kha ṭha tein ra zoh ve law him tein ra chia ve. Pathian sinah na, na inn le na lau, na innhmun, na vawlei kha thluachuah ra pe peng timi zong kha tutan chimchih ka van duhmi a si. Ok, tuzing kan ruah khom cu mah vial kha siseh law tuzing ka thawngpang chimmi chungah kam hnih ṭan hlei pakhat hmanh a um lo. Thil sining le thil dik kha amah ning te ka van langhtermi si ko caah a fuatnak lungthin nang ka ngei lem lai tiah ka ruat lem lo. Atu tiang ka YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak cawnlawmnak tampi ka ngei. Ka YouTube channel subscribe na tuah lo cu subscribe tuah dah kan sawm hna. Out here, God bless you all. Have fun, guys. See you evening.